Serraddhâ Yakobus. Yakobus bab 1. Tan-tarètan ommaddhâ Allah sadhâjâna sè acar-pencar sadhunnya. Salam dhâri kaulâ, Yakobus, abdhina Allah bân abdhina Ghustè Isa Almasih. Tan-tarètan, mon sampèyan ngalamè acem-macem cobhâ, sampèyan kodhu arassa ontong, sabâb sampèyan onèng jhâ' mon sampèyan pagghun parcajâ ka Pangèran è bâkto ngalamè cobhâ, kaontonganna sampèyan èngghi panèka: sampèyan dhâddhi kowat atèna. Jâgâ sopajâ kakowadhânna atèna sampèyan ghânèka atamba terros kantos sampèyan samporna ongghu bân ta' kakorangan è dhâlem parkara ponapa'a saos. Mon bâdâ è antarana sampèyan sè ta' bicaksana, nyo'on ka Allah. Tanto orèng ghânèka sareng Allah èparèngè kabicaksana'an ghânèka. Sabâb ka sadhâjâna orèng, Allah aparèng kalabân lambâ' sareng bellas asè. Nangèng, orèng sè nyo'on kodhu parcajâ, ta' kèngèng mangmang, sabâb orèng sè mangmang padâ sareng omba' è tasè' sè ètongo' angèn san-kassannaghi. Orèng sè kadhi ghânèka ta' teptep pèkkèranna, ta' bisa motossè pa-ponapa è dhâlem sadhâjâna lalakonna. Dhâddhi, orèng ghânèka ta' osa jhughân ngarep narèma'a pa-ponapa dhâri Allah. Orèng Kristen sè mèskèn kodhu pèrak manabi èpatèngghi sareng Allah, bân orèng Kristen sè soghi kodhu pèrak jhughân manabi èkabâbâ'aghi sareng Allah. Sabâb orèng sè soghi bhâkal mosna'a akadhi kembhâng rebbhâ. È bâkto arè ngoncar bân panassa ngeltak, rebbhâ ghânèka pas èlop kantos kembhângnga ronto bân èlang kabhâghusânna. Sapanèka jhughân orèng sè soghi bhâkal ancora è bâkto ajhâlannaghi usahana. Pojhur ongghu orèng sè kowat è dhâlem ngadhebbhi cobhâ, sabâb saamponna ahasèl nangghung cobhâ ghânèka, orèng ghânèka bhâkal narèma'a opana, èngghi panèka odhi' sè èjhânjhiyaghi Allah ka pasèra'a saos sè tarèsna ka Salèrana. Manabi orèng èghudhâ cobhâ sè kadhi ghâpanèka, ta' kèngèng pas ngoca', "Arèya ghudhâ'ân dhâri Allah." Sabâb Allah ta' èkennèng ghudhâ sareng kajahadhân, jhughân ta' aghudhâ pasèra'a saos. Nangèng orèng taghudhâ manabi tanoro' sareng tagiyur sareng pangaterrona dhibi' sè jahat. Saamponna ghânèka, manabi pangaterro sè jahat ghânèka ètorodhi, laju dhâddhi dhusa. Dhinèng dhusa, manabi ampon mateng, laju madhâteng patè. Jhâ' sampè' sampèyan èkennèng tèpo, tan-tarètan sè kakasè. Sanèyap paparèng sè saè sareng sadhâjâna persèn sè samporna, asalla dhâri sowarghâ. Ètoronnaghi sareng Allah, sè nyèpta'aghi sadhâjâna sè tèra' è langngè'. Salèrana ghânèka Allah sè ta' aobâ sareng ta' ngobâ madhâteng papetteng ponapa'a saos. Kalabân karsana dhibi' Allah kalabân dhâbuna madhâddhi sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ tra-pottrana, sopajâ sampèyan sareng kaulâ kèngènga kennengngan sè palèng saè è antarana sadhâjâna mahlok cèpta'anna. Kaèmodhi panèka, tan-tarètan sè kakasè, sanèyap orèng kodhu ceppet mèyarsa, namong ta' ghâncang acaca sareng ta' ceppet peggel. Orèng sè peggel ta' bisa alako saè sè masenneng pangghâliyânna Allah. Dhâddhi buwâng sadhâjâ kabiyasa'an sè kotor sareng jahat. Tarèma kalabân andhâp asor sadhâjâna dhâbuna Allah sè ètamen è dhâlem atèna sampèyan. Sabâb dhâbuna Allah ghânèka aghândhu' kakowadhân kaangghuy masalamet sampèyan. Lakonè sadhâjâ sè èdhâbuwaghi Allah, bânnè namong mèyarsa'aghi malolo. Sabâb manabi sapanèka sampèyan nèpo salèrana dhibi'. Orèng sè mèyarsa dhâbuna Allah, tapè ta' ajhâlannaghi dhâbu ghâpanèka, padâ sareng orèng sè nèngalè mowana dhibi' sè sabhendherra è dhâlem kaca. Saamponna nètènè robâna èpaghu-ongghu, orèng ghâpanèka laju ondur, terros loppa kadhi ponapa robâna ghâpanèka. Hokomma Allah samporna, sareng aghândhu' kakowadhân kaangghuy mamardhika manossa. Bân orèng sè ajhâr sareng aghâtèyaghi kalabân ghu-ongghu sareng ajhâlânnaghi kom-hokom ghâpanèka, bânnè namong mèrengngaghi saos laju maloppa. Orèng ghâpanèka bhâkal èberkadhâna sareng Allah è dhâlem sadhâjâna lalakonna. Manabi bâdâ orèng sè apangrasa ta'at ka aghâmana, tapè ta' ajâgâ jhilâna, orèng ghânèka nèpo abâ'na dhibi'. Bhâktèna ka Allah tadâ' ghunana. Kata'adhân sè mornè ka aghâma mènorot pamanggina Allah Rama èngghi panèka: nolong na'-kana' yatim sareng rèng-orèng randhâ è dhâlem kasossa'anna, sarengngan polè ajâgâ sopajâ abâ'na ta' kantosa èrosak sareng dhunnya panèka. Yakobus bab 2. Tan-tarètan, mènangka orèng sè parcajâ ka Ghustè Isa Almasih, Pangèran Sè Mahamolja, sampèyan jhâ' adâ'-bhidhâ'aghi orèng adhâsar ka sadhâjâ sè èkatèngal dhâri lowar. Sabâb mon bâdâ orèng soghi sè asello' emmas sareng akalambhi bhâghus entar ka papangghiyânna sampèyan, saamponna ghânèka pas dâteng orèng sè mèskèn sè akalambhi bing-carbing. Sampèyan lebbi ngormadhi orèng sè akalambhi saè. Sampèyan adhâbu ka orèng ghâpanèka, "Ngèrèng èatorè lèngghi è korsè sè palèng saè panèka." Tapè ka orèng sè mèskèn sampèyan adhâbu, "Manjheng è ka'issa'," otabâ, "Alèngghi è bâbâ è palèstèran panèka." Mon sapanèka sampèyan adâ'-bhidhâ'aghi sasamana sareng ngarghâi orèng adhâsar ka pèkkèran sè jhubâ'. Pèyarsa'aghi, tan-tarètan sè kakasè! Orèng sè mèskèn è dhunnya panèka èpèlè Allah èpadhâddhiyâ orèng sè soghi è dhâlem iman. Rèng-orèng ghânèka bhâkal dhâddhiyâ ommaddhâ Allah, akadhi sè èjhânjhiyaghi Allah ka rèng-orèng sè tarèsna ka Salèrana. Tapè sampèyan ya-nyeya orèng mèskèn. Mangkana rèng-orèng soghi sè kejjhem ka sampèyan sarta ngèrèt sampèyan ka pangadilan. Rèng-orèng soghi ghânèka sè ya-nyeya nyamana sampèyan sè kahormadhân paparèngnga Allah ka sampèyan. Sampèyan ampon lerres manabi sampèyan ajhâlannaghi hokomma karaja'an sè èsebbhuttaghi è dhâlem Alketab panèka, "Tarèsnaè sasamana bâ'na akantha tarèsnana bâ'na ka abâ'na dhibi'." Tapè manabi sampèyan adâ'-bhidhâ'aghi orèng mènorot kabâdâ'ân lowarra, sampèyan dhusa, bân hokomma Allah anyata'aghi sampèyan orèng sè nerrak hokom. Orèng sè nerrak sala sèttongnga hokomma Allah padâ sareng nerrak sadhâjâna hokom ghânèka, sabâb sè adhâbu, "Jhâ' azina," ghânèka jhughân sè adhâbu, "Jhâ' matè'è orèng." Dhâddhi, manabi sampèyan ta' azina, tapè matè'è orèng, sampèyan dhâddhi orèng sè nerrak hokom jhughân. Torè abu-dhâbu otabâ aponapa'a saos mènangka orèng sè èadilana mènorot hokomma Allah sè mamardhika manossa. Sabâb Allah ta' kèra noduwaghi bellas asèna ka orèng sè ta' bellas ka orèng laèn, tapè bellas asè panèka ngongkolè okoman. Tan-tarètan, ponapa ghunana orèng ngoca', "Sèngko' rèya orèng sè parcajâ," manabi imanna ghânèka ta' èdudduwaghi è dhâlem lalakonna? Ponapa iman sè kadhi ghâpanèka bisa masalamet abâ'na? Ompamaèpon bâdâ tarètan lalakè' otabâ bâbinè' sè ta' ghâdhuwân kalambhi sareng ta' cokop sè èteddhâ'â rè-saarèna. Ponapa ghunana sampèyan adhâbu ka orèng ghânèka, "Èatorè aghem rasoghân sè anga', bân èatorè manabi adhâ'ârâ"? Manabi sampèyan ta' kasokan aparèng ka orèng ghânèka pa-ponapa sè èkabhuto è dhâlem odhi'na, sapanèka jhughân sareng iman. Manabi ta' èdudduwaghi è dhâlem lalakon, iman ghânèka tadâ' ghunana. Ollè dhâddhi bâdâ orèng sè ngoca', "Bâdâ orèng sè asandhâr ka iman, bân bâdâ orèng sè asandhâr ka lalakonna." Kaulâ nyaodhâ sapanèka, "Dhudhuwaghi ka kaulâ, kadhi ponapa orèng bisa ghâdhuwân iman tapè ta' ètoro'è lalakon?" Kaulâ noduwaghiyâ ka sampèyan kalabân lalakon, jhâ' kaulâ ghâdhuwân iman. Ponapa sampèyan parcajâ jhâ' Allah panèka pèra' sèttong, ta' èngghi? Roh-erroh jhughân parcajâ, bân ghujudhân katako'en. Sampèyan budhu! Ponapa parlo èbuktèyaghi ka sampèyan jhâ' iman sè ta' ètoro'è lalakon panèka tadhâ' ghunana? Oladhi saos Ibrahim bângatowana sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ. Salèrana ètarèma kalabân saè sareng Allah lantaran lalakonna, èngghi panèka è bâkto ngatorraghi Ishak, pottrana, ka Allah è attassa mezba. Dhâddhi terrang jhâ' iman kodhu èdudhuwaghi sareng lalakon sopajâ samporna. Ghânèka cocok sareng ayaddhâ Alkètab sè amonyè, "Ibrahim parcajâ ka Allah, bân lantaran kaparcajâ'ânna jârèya, Allah narèma Ibrahim mènangka orèng sè alampa'aghi kasokanna Allah." Lantaran ghânèka Ibrahim èsebbhut sobâddhâ Allah. Dhâddhi terrang samangkèn jhâ' orèng ètarèma kalabân saè sareng Allah polana sadhâjâ sè èlakonè orèng ghânèka bânnè namong lantaran imanna malolo. Oladhi jhughân Rahab, sondel ka'issa', sè ètarèma kalabân saè sareng Allah polana lalakonna, èngghi panèka è bâkto narèma ta-matana bhângsa Isra'il è compo'na sarta aparèng partolongan kantos ta-mata ghânèka bisa buru lèbât jhâlân laèn. Dhâddhi akadhi bhâdhân panèka manabi tadhâ' errohna dhâddhi matè, sapanèka jhughân iman sè ta' ètoro'è lalakon panèka matè. Yakobus bab 3. Tan-tarètan, è antarana sampèyan jhâ' nya'-bânnya' sè terro dhâddhiyâ ghuru, sabâb sampèyan onèng jhâ' orèng sè dhâddhi ghuru bhâkal èadilna lebbi kerras dhâri rèng-orèng laènna. Sadhâjâna orèng serrèng abâdhi kasala'an, tapè manabi orèng ta' onèng abâdhi sala è dhâlem cacana, orèng ghânèka samporna, sè bisa ngobâsaè abâ'èpon. Manabi jhârân èkadhâli'i sopajâ atoro' ka kasokanna sampèyan, sampèyan bisa ngobâsaè sadhâjâna bâdânna jhârân ghânèka. Ngala' conto laèn, kapal. Sanajjân kapal panèka cè' rajâna, sareng èsotthok bi' angèn rajâ, nangèng èkennèng ator sareng kamodhi sè cè' kènè'na, mènorot karebbhâ jurmodhina. Sapanèka jhughân sareng jhilâna manossa. Sanajjân kènè' bisa bong-nyombongngaghi abâ' parkara bhârâng sè jâ-rajâ. Torè pèkkèr, saponapa rajâna alas sè bisa katonon polana apoy sè cè' kènè'na. Jhilâ padâ sareng apoy. È dhâlem bhâdhân dhâddhi somberra kajahadhân sè mabâlâttra kajahadhân ka saantero abâ' panèka. Kalabân apoy sè asalla dhâri naraka, jhilâ mapotthon sadhâjâna odhi'na manossa. Sadhâjâna burun alas sè ghâlâk, mano', kèbân sè aghâlâjâr sarta jhuko' bisa èpanotot, sareng ampon èpanotot bi' manossa. Tapè jhilâna manossa ta' èkennèng panotot sareng pasèra'a saos. Jhilâ ghânèka jahat bân ta' bisa èkobâsaè, possa' bân racon sè mamatèyan. Jhilâ ghânèka èangghuy asakalangkong ka Pangèran bân ka Rama, nangèng jhughân kaangghuy abâsto sasama manossa sè ampon ècèpta'aghi mènorot ropana Allah. Dhâri colo' sè sèttong kalowar ca'-oca' asakalangkong nangèng jhughân ca'-oca' bhâbhâston. Masthèna ta' sapanèka. Bâ'-bâdâ'â sombher sè aghili aèng tabâr bân aèng paè' dhâri sèttong sombher? Bhungkana ara, tan-tarètan, ta' bisa abuwâ jaitun, bân bhungkana anggur ta' bisa abuwâ ara. Sombher sè accèn ta' bisa makalowar aèng tabâr. Mon è antarana sampèyan bâdâ sè bicaksana sareng tèngghi budina, dhudhuwaghi ghânèka sareng odhi' sè saè kalabân ngalakonè sabârâng sè saè, sè ètoro'è ka andhâp asoran sareng kabicaksana'an. Nangèng manabi sampèyan tambhuruwân, sakè' atè bân mentèngngaghi abâ'na dhibi', sampèyan jhâ' ngèdirraghi kabicaksana'an ghânèka. Sabâb kalabân sapanèka sampèyan alik-bâlik bhertha sè lerres dhâri Allah. Kabicaksana'an sè kadhi ghânèka bânnè dhâri sowarghâ asalla. Asalla dhâri dhunnya, dhâri napsona manossa, bân dhâri sètan. È ka'imma bâdâ tamburuwân sarta sèpat mentengngaghi abâ' dhibi'; è jâdiyâ bâdâ raroson bân sadhâjâna lalakon jahat. Nangèng orèng sè ghâdhuwân kabicaksana'an sè asalla dhâri attas, orèng ghânèka nomer sèttong mornè, nomer dhuwâ'na ta' lebur atokaran, laba bân toro' oca', possa' bân bellas asè sarta ngasèllaghi kon-lalakon sè saè. Ta' ro'-noro' bân ta' ta-kanta'an. Pajhât kabhecce'an panèka hasèlla nè-binè karokonan sè ètamen bi' rèng-orèng sè ta' lebur atokaran. Yakobus bab 4. Dhâri ka'imma asalla kèkèt sareng tokar è antarana sampèyan? Asalla ghu ta' dhâri pangaterro-pangaterro sè terros saos aperrang è dhâlem abâ' panèka, kaangghuy nyarè kasennengngan è dhunnya? Sampèyan terro, tapè ta' bisa ngaollè, dhâddhi sampèyan pas matè'ana orèng. Sampèyan samangat, tapè ta' hasèl ngaollè sè èkaterrowè. Sampèyan laju atokar bân akèkèt. Sampèyan ta' ollè pa-ponapa, sabâb ta' nyo'on ka Allah. Bân sanarè sampèyan nyo'on, sampèyan ta' kèra èparèngè, sabâb tojjhuwânna parmènta'anna sampèyan jhubâ'. Sè èpènta sampèyan pèra' kaangghuy kapentinganna dhibi'. Sampèyan orèng sè ta' èsto! Sampèyan bâ' onènga jâ' mon sampèyan akanca sareng dhunnya, sampèyan dhâddhi mosona Allah? Sampèyan jâ' ngèra Alkètab tadâ' dhâsarra nyebbhuttaghi, "È dhâlem manossa, Allah mamaso' erroh sè kerras pangaterrona." Maskè sapanèka, rahmaddhâ Allah sè èparèngaghi ka manossa akowadhân dhâri pangaterrona erroh ghânèka. Ghânèka sabâbbhâ è dhâlem Alkètab èsebbhuttaghi jhughân, "Allah nantang orèng sè sombong, tapè sabhâligghâ nèser ka orèng sè andhâp asor." Dhâddhi, torè pata'at ka Allah. Labân Iblis, tanto Iblis ghânèka buru dhâri sampèyan. Semma'è Allah, bân Allah bhâkal nyemma'ana sampèyan. Bersè'è tanangnga sampèyan, rèng-orèng sè dhusa, bân pabersè atèna sampèyan, rèng-orèng sè acangka atèna. Sampèyan kodhu atobhât bân nangès pakajâ. Ghellâ'na sampèyan ghântè'è tangèsan, bân kaghumbira'anna sampèyan ghântè'è kasossa'an. Sampèyan kodhu marendhâ è ajunanna Pangèran, sopajâ sampèyan èpatèngghi sareng Pangèran. Tan-tarètan, sampèyan jhâ' salèng calè bân jhâ' salèng sala'aghi. Orèng sè nyalè bân nyala'aghi tan-tarètanna sè padâ Kristen, padâ bân nyalè sarta nyala'aghi hokomma Allah. Bân mon sampèyan nyala'aghi hokomma Allah, artèna sampèyan ta' atoro' ka kom-hokom ghânèka, tapè dhâddhi hakimma. Mangkana pèra' sèttong sè kaagungan ha' aparèng hokom ka manossa bân ngadili manossa, èngghi panèka Allah sè kobâsa masalamet sareng matompes. Dhâddhi, pasèra sampèyan panèka mè' nyala'aghiyâ sasama manossa? Tan-tarètan sè ngoca', "Arèteya sèngko' entara ka kottha ano bân ennengnga è jâdiyâ sataon abiddhâ kaangghuy adhâghâng bân nyarè pèssè." Pèyarsa'aghi bhâbhâlâ'ân kaulâ panèka, ponapa sè bhâkal kadhâddhiyâna ka odhi'na sampèyan lagghuna? Sampèyan dhibi' ta' onèng. Sampèyan panèka pèra' padâ sareng okos sè sakejjhâ' ètangalè bân sakejjhâ' aghi' èlang. Masthèna sampèyan adhâbu sapanèka, "Mon dhâddhi kasokanna Pangèran, sèngko' bâriyâ'â otabâ bâriyâ'â." Nangèng samangkèn sampèyan sombong bân asebbhâl. Sadhâjâna sebbhâl ghânèka sala. Dhâddhi, orèng sè onèng ponapa sè bhâghus sè kodhu èlakonè, tapè ta' ngalakonè ghânèka, orèng ghânèka dhusa. Yakobus bab 5. Tan-tarètan sè soghi, pèyarsa'aghi bhâbhâlâ'ân kaulâ panèka. Sampèyan kodhu molar sabâb sampèyan bhâkal nangghungnga sangsara. Dhunnyana sampèyan ampon bucco', rasoghânna sampèyan ampon èkakan raprap, emmas bân salakana sampèyan ampon tattaèn. Tattaènna ghânèka bhâkal dhâddhiyâ saksè sè nyala'aghiyâ sampèyan, sè matadhâ'â bâdâna sampèyan akadhi apoy. Sampèyan ampon nompo' dhunnya è jhâman sè para' napa'a ka ahèr panèka. Sampèyan ta' majâr opana rèng-orèng sè alako è tegghâlla sampèyan. Samangkèn pèyarsa'aghi serrona rèng-orèng ghânèka, rèng-orèng sè makompol hasèlla tanana sampèyan. Aèra' mènta tolong, bân cerrèngnga rèng-orèng ghânèka kapèyarsa ka Allah, Pangèran Sè Mahakobâsa. Sampèyan ampon odhi' mèwah bân anè'madhi kasennengngan è dhunnya panèka. Sampèyan katon teppa'na malempo abâ' kaangghuy arè panyambelliyân. Sampèyan ngokom bân matè'è rèng-orèng sè ta' sala, bân rèng-orèng ghânèka ta' alabân ka sampèyan. Dhâddhi, tan-tarètan, pasabbhâr sampèyan sampè' Pangèran rabu. Oladhi saponapa sabbhârrâ orèng tanè sè anantè' kantos tanana aberri' hasèl sè arghâ ka abâ'na. Orèng tanè ghânèka sabbhâr anantè' toronna ojhân è mosèm ronto bân ojhân è mosèm nyemmè. Sampèyan kodhu pasabbhâr, parajâ atè jhughân, sabâb arèna Pangèran ampon para'. Jhâ' aseddhiyân bân jhâ' salèng nyala'aghi sopajâ sampèyan ta' èokom sareng Allah. Kaèmodhi, Hakim ampon semma', para' rabuwâ. Tan-tarètan, kaèmodhi bi-nabbhi sè abu-dhâbu kalabân asmana Pangèran. Sadhâjâ padhâ sabbhâr sareng kowat nangghung kasangsara'an. Kaconto rèng-orèng ghânèka. Rèng-orèng ghânèka èkoca' senneng polana sabbhâr sareng kowat nangghung kasossa'an. Sampèyan ampon mèreng parkara kasabbhârânna Ayub, bân sampèyan onèng kadhi ponapa dhi-budhina Allah aberkadhi salèrana, sabâb Pangèran panèka bellas asè sareng beccè' atè. Sè palèng parlo, tan-tarètan, sampèyan jhâ' asompa sanarè bi' nyamana langngè' otabâ bhumè otabâ ponapa'a saos. Dhâbuwâghi saos, "Èngghi," mon sampèyan pajhât amaksod èngghi, bân dhâbuwâghi, "Bhunten," manabi sampèyan pajhât amaksod bhunten, sopajâ sampèyan ta' èkennèng okomanna Allah. Manabi è antarana sampèyan bâdâ sè sossa, adu'a saos. Manabi bâdâ sè senneng, nyanyi ngagungngaghi Allah. Manabi bâdâ sè songkan, ngonè'è pin-pamimpinna jema'at, bân pin-pamimpinna jema'at ghânèka kodhu nyo'onnaghi sè songkan ghânèka, sareng abulittaghi mènnya' ka sè sakè' kalabân asmana Pangèran. Manabi du'ana rèng-orèng ghânèka ètoro'è kayakinan, tanto sè sakè' èpabârâs sareng Pangèran. Sarengngan polè sa-dusana tanto èsapora. Dhâddhi sampèyan kodhu salèng ngakonè dusana, sopajâ sampèyan èpabârâsa. Du'ana orèng sè ngèstowaghi kasokanna Allah aghândhu' kakowadhân sè rajâ. Eliya padâ manossana sareng sampèyan bân kaulâ. Salèrana du'a kalabân ghu-ongghu atè, nyo'on sopajâ tadhâ'â ojhân. Bân ongghuwân, tadhâ' ojhân toron è naghârâ ghânèka 3 taon satengnga abiddhâ. Saamponna ghânèka, Eliya adu'a polè. Langngè' laju matoron ojhân kantos tana makalowar hasèl polè. Tan-tarètan, manabi è antarana sampèyan bâdâ sè ta' atoro' polè ka pangajhârân sè dhâri Allah, pas bâdâ orèng laèn sè mabâli orèng ghânèka ka Allah, kaèmodhi ayat panèka: Pa'-sapa'a mabâli orèng sè dusa dhâri jhâlânna sè sala ka jhâlân sè bhendher, orèng jârèya masalamet sokmana orèng sè dusa jârèya dhâri patè, bân dhâddhi sabâbbhâ bânnya' dusa laènna èsapora.